joto borok no waisa usu obai jeng jalo no kalayo je aro no ongkhornani belai no kutuk ongo baksa baksa ke a jeng jalo yakagui langmano bwskango tlangai bo thango haibano baksa baksa ke a jeng jalni bagui no nijini langmano hamye bo khlai khibiu tabo nung tomung no obai jeng jalo khlai tongo hunke apro nung joto jorao no nini kaise wansumung phainai je ang o sangsaro tongoi kono lab koroi hinai joto jorao no nini wansumung phainai je obo tamni bagui ani langmao hai eng hinai ang saimano obo belani jengjal kotor haifano nung chenai ta thangi obo bokhorogo tondi je o jengjali sakao nini langmano swnamnani lama bo tongo hinai tumungno nung o jorano kaham ke samungo khiklai manka hanke engkha nini langma nini yagono kerak engdi tai basali kesen ya keplase engdi tamo hanke nini je khanya nangmani tini no khanya nangnai tai tabuk no khanya nangnai tamo hanke o jorano kaham jora kasa kok bo khorogo tondi je engmani abo kahamni bagani ongu nini langma wo nung kosto ngui manu haifano abo kahamni bagasi ongu naidi o jengjalni yakakhe nini langma wo hajar ta tongtok jatok phaisok phai a tongtok jatok tabuk nono sina singui tongo abo tiniya haifano nung abono manai no manai salsa ya salsa o kosto ni result o jorao nung nini langma no kaham ke thik ke toni mankhe o nini langma abo nini yagosi nung tongthokna musungke tongthok manai nung mokna musungke mogui manai na singdi o jorano aw kisale serengmung mankha hani kha khayu kisasuk serengmung manai tongo hunke please like ka share na tapongdi tai o channel bai kerengui tongna muchungo hunke please subscribe khayei tai bell icon sinai redi ang video upload khaikino nini aro notification sogina bagui je subscribe khajang no ke bell icon pai play hamba ya pharu